Saan nga nakaabot ti balay pagagasan ti maysa nga bumarito. Kalpasan nga na kuryente iti rabii, may katallo nga aldaw iti Hulyo, detoy metlae nga tawen. Ti biktima ket ni Marlon Perilla ag tawen ti 18 nga agdayet iti barangay Nagsangalan, siyudad iti Bigan. Segun ken ni Police Chief Inspector Maximo Taclas bandang alas 10 iti rabii nga nakaawat iti tawag iti kapulisan ti Bigan nga adda na kuryente iti nadakamat nga barangay. Ket dita nga nagrespondeda insigida. Ket ditan nga nakita da ti biktima nga nakaidda iti sangwanan iti pagtainganda. Nasa upay tinadakamat nga opisyal nga saan da nga insigida nga naasiggan iti biktima kapuanan ta kuryente. Inuray da pay ti kameng iti Ilocosur Electric Cooperative nga nang puted iti koneksyon nga naggapuan iti kuryente. Kalpasan na ditan, inasiggan da iti biktiman ket ditan nga intaray da ti kaasitgan nga ospital ngem imbagadan nga awan iti biagnan ni Perilla. Yo trigalinato nga adda kas ding insidente so nagresponde tayo siya ka mismo napanak di jay. So na lang ti problema gamin kuryente so hami basta-basta masigan di jay. Makitam di agis spark pala ang di steel gate da. So ti inaramid tayo inayaban mi ti kwati iseko may takinat di kuryente nga nakadirekta di jay sala na retrieve di tao intaray medyo hospital. Kalpasan nga na intaray medyo hospital declared DOA ni Dr. Lahos, Jerry Lahos dita Lahos Clinic. Napamikinita di no kasano na pasamak ocular inspection di scene natakwatan mi kun based di ocular inspection met di taga isay ko natakwatan mi nga di ngamin balayda adda nakakabil di batog ti kalsada nga poste ti street light nga ti poste na made of steel di tubo. So di nga to na adda na kulislisan nga wire ti kuryente. Dimka kanda di poste so nagpababa di jay kalkalpas ti dudo na basa pati di ground na basa. So hindi napansin na kami nga da nag-spark according to investigation oral testimony di witnesses di jay di da napansin na nga nag-spark napansin na rimwar di jay nga naanak. Naibagapay ni Police Chief Inspector Taclas nga awan ti pakabasulan ti akin balay gapuanan ta saan nga dijay tinaggapuan iti kuryente. No diket mismo nga poste ti street light nga nakapatakder iti sangwanan ti balayda. Awan ati responsibilidad di kin balay ta DJ umuna DJ naggapuan ti kuryente kay hambay nga junag ti balayda. Tinaggapuan DJ kuryente kay DJ poste. Di poste adda nakadikit nga wire. Siyempre agangin-angin naginasa da nga kasjay. Till such time nga narono nagkaroon ti kuryente di tubo ang pababa. So hanggang mo di kin balay di jay. Di nangipot up di poste nga landok ti makamo di jay. Nakapatang ti press corps ni Crisel, umuna nga nakakita, ken kabsat iti biktima ani Perilla, nga ditan nga nagdamag kam no anya iti napasamak iti kabsat na, ket deto iti nakunana di kiti sumagmamano nga saludsod. Buy-buya kami di rabi mo nung di kon ke nagbigla milat nga nagkwadeta interling minso nga nagaraya kami di rabi mo nung. Ang kami makasidig manong ta danom-danom pa'y ginagidaan na gamin naman. Napangkuhin nala di sibol nga kawayan manong sa ako sinuki so. Baga dami di nga nagangis kano palang tinamindwa manong. Kinandami nga ni Taray Dagos Hospital ta awam may pangiluganan dagan. Dumaw dawat met titulong iti lulang na iti biktima kada tayo nga addaan tinananay nga pinagbiag. Tani Apo Diyos iti makaamun kada tayo. Para ti press corps, Ryan Pardo.